Tere hommikust, alustame keskhommikut nii YouTube'is kui ka raadios. Head kuulajad, vaatajad, täna on stuudios Keskerakonna esimees Mihhail Kõlvart, Keskerakonna Riigikogu fraktsiooni esimees Lauri Laats ja mina saatejuhina Janek Mägi. Mehed, öelge nüüd ausalt, mis korralagedus see Tallinnas toimub? Kõik süüdistavad kõiki, tööd justkui tehakse või siis ei tehta, keegi ei saa aru, mis toimub ja Mihhail ütleb veel, et ta ei taha linnavalitsusse tööle uuesti minna. Tõepoolest huvitav olukord, koalitsioonis on järjekordne kriis, tegelikult mitte järjekordne, vaid alaline, permanentne ja aga nüüd on uus teema, mida arutada ja siis kohatasust vabastamine lasteaedades ja on huvitav, et kuidagi nüüd nad ärkasid üles, et 4 kuud kuni valimisteni ja siis teema kuskilt tuli välja. See, et Keskerakond tuli selle ettepanekuga juba eelmisel aastal ja tänaseks juba mitu korda me kogusime allkirju, tegime vastava ettepaneku eelarvemenetluse käigus, aga ka vastav määruse eelnõu oli see sisse antud, siis koalitsioon hääletas vastu. Nüüd tekkis mingi arusaam, et tegelikult see on vajalik asi, aga ainult üks partner. Ehk siis Reformierakond koalitsioonis on nüüd aru saanud, et seda tegelikult ongi vaja. Ja nüüd me näeme, kuidas koalitsioonis pinge kasvab ja kõlavad süüdistused ja naljakas on see, et kõik hirmutavad üksteist Keskerakonnaga, aga samas keegi peale valimisi koostööd Keskerakonnaga ei välista. Mina muidugi ütleks selle peale, et kuulge sõbrad, 4 kuud on jäänud, tegelege asjaga. Teil on nii palju probleeme, pingid, mida te tellisite, nüüd see Paldiski maantee trall, mida me siis jälgime terve aasta ja see on selline pidev protsess, iga kuu, tegelikult iga nädal on mingi probleem. Nüüd Baltijaama siis bussipeatus järsku ei ole vajalik maakondlikule ühistranspordile, et kõik need probleemid, mis kuhjuvad, nad jäävad ju järgmisele valitsusele, linnavalitsusele ja järgmisele koalitsioonile. Aga nemad elavad ja tegutsevad nii, et nagu tuleviku peale valimisi ei ole. Lauri, kas sinu arvates mõnel erakonnast nendest siis on tuleviku peale valimisi, no ma pean siiski silmas Tallinna linnavalitsuses või mitte? Tead, ma tulen selle lause juurde, mis Mihhail ütles, et tegelege asjaga. Mina nii optimistlik ei ole, sellepärast mul on hirm, kui nad hakkavad veel asjaga ka tegelema, sellepärast kõik, mis nad on ette võtnud, no ei kannata kriitikat. No. Need omavahel ei ole ka kokku lepid, et keegi tööd teeb, et mina lugesin, et üks abilinnapea ütleb, et linnapea ei tee tööd, et ta ei jaga asja. Ja... No hakkame lahkama neid nii-öelda tegevusi. Kaarli puiestel järsku tekkisid hulgi märke, erinevad märke, mis pidid nagu paremaks tegema siis jalakäija elu. No siis selgus, et neid märke on liiga palju ja päris ei saa aru, et mis siis need märgid reguleerivad. No siis tuli siis teine otsus, et märgid tuleb maha võtta. Nüüd hiljutine siis märgi jällegi selline saaga, kus Järvan hommiku teatab, et nüüd see linnavalitsuse ees olev siis teejupp muudetakse siis piiruse piirang siis 40 peale 30 asemel, siis juba õhtul saame teada, et linnapea pani sellele veto peale. Aga märgimeestel oli jällegi vahepeal tööd, aga kes märgimeestele palka maksab, loomulikult meie maksumaksjad. Ei, minu arust ikkagi Jevgeni maksab. Arvad, jah? Muidugi, tal on raha palju. No siis on teine asi. Siis las lustivad, siis peaasi, et maksumaksja ei maksa, aga kahjuks maksumaksja maksab selle lustimise eest. Nüüd pingid.
vaadata, kuidas nad need pingid on paigaldanud, mis kvaliteediga nad on paigaldanud. Mina ütlen, et üle kuu aja nad seal ei seisa, sellepärast, et kui sa ikkagi tüübliga paigaldad asfaldis pingi, mis peaks olema vandaalikindel, no siis see tüübel asfaldis ei hoia mitte midagi. Ei, see on 4 kuu garantiiga. Pärast seda võivad laguneda ära, et siis on ükskõik. Nad juba lagunevad. Ma ütlen sulle, et 4 kuust ei jää ühtegi. Ära unista, jah. ja lisaks sellele, kuidas nad on paigaldada. Ja siis ma otsin välja meie Tallinna eeskirja, mis nii juhendi, kuidas peaks nii-öelda, millele peaks vastama välimööbel ja kuidas see peaks paigaldatud olema kõik nii edasi. Me oleme oma aja kõik selle tegelikult välja töötanud. No seal ma leidsin 10 puudust, millele see asi nagu ei vasta. Et noh, see on nagu praegune tase. Siis 2,4 miljonit soovitakse puid istutada. See teine käsi seal riigis RMK näol põletab neid istikuid, kuuseistikuid. No leppige kokku, no võtke sealt siis istandus tasuta, pange siis Tallinnasse maha ja olete säästnudki 2,4 miljonit. No et see on nagu nii-öelda üldistusena öeldud, on ju. Et ikkagi on päris naljakas, et kui sa paned nagu sellise programmi korras, et nüüd me 2,4 miljonit paneme puude istutamise peale. Ja eks neid näite, Paldiski maante näide, täpselt samamoodi, et kui üks ütleb, et me koristame selle jalgrattatee ära, siis teine valdkonna abilinnapea ütles, et mitte mingil juhul. Nüüd ikkagi jõuti mingisuguse kokkuleppele, et ikkagi koristatakse ära, aga kuidas ära lahendada ohutus, siis selle peale nagu ei mõeldud, mille peale siis öeldi, et aga me veel mõtleme, me veel parandame seda olukorda nii edasi, aga seal on juba autod vahepeal ju avariisi teinud. Et see ongi nagu stiil, mille osas ma ütlen veel kord, et mina ei ole nõus Mihhailiga, ütles, et las tegutsevad parem 4 kuud. Ei, nad ei tohi siin rohkem tegutseda. Ma vist pean enda sõnu tagasi võtta. Mul tuli meelde, et volikogus üks hea kolleeg võttis sõna ja ütles, et kuulge, kas te võiksite valimisteni istuda ja tiiksuda niisama. Ärge tehke midagi. Ükskõik mida te teete, et see on ka katastroof. Siin hiljuti ju tõepoolest tuli uudis, et nagu suur saavutus, tulevad uued pingid ja uued prügikastid. Siis sellele on kuulutatud 1 miljon, isegi rohkem. Ja siis tuleb neid prügikaste mitu korda vähem kui oli. Ma tuletan meelde, see on ka üks saaga. Ja selle eest siis tuleb loomulikult maksta. Aga ma tuletaks meelde, et prügikastid, mida võeti maha, olid linnale tasuta. Et siis, kui me olime võimul, meil oli kokkulepe, et kesklinnas on prügikastid, äripartner ise hooldab ja linn ei pea investeerima, ei pea nagu maksma. Ja nüüd kõik need prügikastid on maha võetud selleks, et linn ise investeeriks ja paneks uued, aga mitu korda vähem kui oli. Et see on ju selline muster, kuidas midagi tehakse, et terve aasta praegune võim püüab midagi muuta ja teha teismoodi ja selle protsessi nimetus on tegelikult lammutamine. Linna süsteem on lammutatud. Et võib-olla kõige valusam näide on sotsiaalsüsteem linnas, lastekaitse. Et üks väike näide, et kui varem kool vajas lastekaitse spetsialisti ja siis kuna pidevalt toimuvad ümarlauad, kuhu spetsialisti kutsutakse ja siis maksimum nädala jooksul linna osast pidi spetsialist tulema. Nüüd on see süsteem tsentraliseeritud ja sellel läheb 3 nädalat. 3 nädalat, et koolil on probleem, 3 nädalat oodatakse, et tuleks lastekaitse spetsialist, et osaleda siis selles protsessis, et probleemi lahendada. Et ja see on üks väike näide. Ja siis igas valdkonnas, iga nädal, iga kuu toimub mingi probleem, mida nad ise tekitavad. Mida nad suuremas osas ise tekitavad.
Siiski, jah, Lauri. Ja, et no vaata, minu arust see on hästi oluline, et tendents, mis on nagu käima pandud lammutamise osas ja ümberkorralduste osas, hästi palju on räägitud ka ju tegelikult linnaosade kaotamisest. Ja ma saan aru, et see teema on ikkagi laual, vähemalt ühe partneri poolt, et nemad näevad selgelt, et linnaosasi pole vaja. Aga miks nad sellisel viisil üldse saavad mõelda, sellepärast, et nad ei saagi aru selle töö olemusest, selle vajalikkusest. Ehk siis ennem kui sa hakkad mingisuguseid muudatusi tegema või siis mõtteid mõlgutama, tee endale asi selgeks. Minu arust, kui kohe see uus linnavalitsus tuli võimule, et olid esimesed sellised sõnumid, et see ei ole vaja ja seda tuleb ümber teha. Kohe räägiti ka sellest, et tegelikult meil ühistransporti kõrvale, mis on praegu tasuta, mis on linna poolt doteeritud, oleks vaja ka kommertsliine. Aga see on ju tegelikult suund sinna, et see tasuta ühistransport tulevikus kinni panna. Et kõik need sõnumid tegelikult käidi välja, ma arvan, mingis osas tõmmati korraks tagasi, aga see ei tähenda seda, et kui see valitsus peaks jätkama tööd ka peale sügisvalimisi, siis nad ei realiseeri. Ja siis tekib veelgi suurem kaos. Ma tulen korraks selle lastekaitse näite juurde tagasi. Kui tehti selline nii-öelda suur monster, siis tegelikult see personaalne lähenemine kaob ära. Räägime sellest, et see võtab kõik aega ja kõik nii edasi, aga ka vastutus kaob ära. See on veelgi suurem probleem. Ma selgelt mäletan ju, et 6 aastat ma juhtisin linnaosa, minu alluvuses oli lastekaitseosakond, sotsiaalosakond ja kõik, mis seal toimus, kõik probleemid, mis seal olid, pidi vastutama tegelikult linnaosa vanem. Linnaosa vanem on ikkagi mõnes mõttes linnaosa nägu ja kõik linnaosa elanikud teavad, et kui seal majas on mingisugused probleemid, kui linnaosa on koristamata, kui kuskil on veel mingisugused tegematused, siis on, kes vastutab, linnaosa vanem. Ja minu selle tsentraliseerimisega tahetakse see nagu vastutus ära hajutada ja siis täpselt keegi ei saa aru, et kus need nii-öelda vastutuspiirid lähevad ja seda ei tohi mitte mingil juhul lubada. Ehk siis tsentraliseerimist Tallinnast kindlasti ei tohi nagu juhtuda, kui me tahame säilitada kvaliteetset linnateenust. Ma saan aru, et Tallinnas on asjad erakordselt halvasti, aga 4 kuu pärast... Ma arvan, et see tähelepanek ühistranspordi osas tõepoolest on väga oluline. Et see initsiatiiv, et teha nii-öelda koostööd erasektoriga kõlas algusest peale ja ma olen kindel, et kui see sama koalitsioon jätkab, siis see on suund tasuta ühistranspordi kaotamine Tallinna linnas, nii nagu see juhtus maakondliku ühistranspordiga. Ja ju samamoodi, et jutt algab sellest, et parandada kvaliteeti, anname mõned liinid erasektorile ja siis tuleb välja, aga erasektor ju ei ole huvitatud ilma kasumit töötada, aga mida on vaja teha, lisavahendid, et kattame piletituluga. Et see on tõepoolest väga ohtlik tendents, mida me praegu näeme. Ja ma arvan, et tasuta ühistransport on juba ammu üheks Tallinna sümboliks, rääkimata sellest, et kriisi ajal see on universaalne toetusmeede, mis garanteerib inimestele liikumist ja sellest loobuda kindlasti ei tohi. No sellest, et Tallinnas on asjad halvasti, see on tõesti väga kurb ja 4 kuu pärast me saame näha, kuidas valijad sellele reageerivad. Ma saan aru, et tegelikult asjad ei ole paremini ka Eesti riigis, kus meile nüüd sisserändajaid tuuakse lausa riikliku
Tallinn muutub vanglaks ja Eesti muutub vanglaks, võib-olla Tartu muutub vanglaks, kuidas sellega on? No jutt on praegu pigem Tartust ja Tartu vanglast ja noh, siis võib-olla vastupidi, asjad lähevad riigis nii hästi, et mõni kurjategija välismaalt ei suuda seda pilti rikkuda. No need Postimehes välja toodud kuritööd, mille kandjaid Tartu vanglas tooma hakatakse, no neid vist meil ei sobi siin eetris isegi nimetada. Ma arvan, et jah, siin võib pikalt rääkida emotsioonidest, aga võib-olla... No, inimesed on närvis. Jaa, aga ma arvan, et tuleb rääkida asjadest väga konkreetselt. Et esiteks, mis see päris kasum on, mida Eesti riik saab? No lubati 30 miljonit. 30 miljonit on see raha, mida me saame. Aga ülalpidamine, kõik võimalikud täiendavad kulud, et mis see kasum on? Jah, no meile öeldakse, et täiendavad töökohad, siis vangla ülalpidamine, mis praegu... No see läheb sealt 30 maha. Ja seisab nagu tühjalt ja siis tuleb mingi raha. Aga kus see siis analüüs on, mis see päris rahaline kasum on, mida riik sellega teenib? Nüüd, mis see pikem mõju on? Kus see nagu mõjuanalüüs on? Et siia tulevad mitte kõige paremad välisriigi esindajad, koos nendega siia tulevad sugulased, kes hakkavad need külastama, sõbrad, siin tekib mingi võrgustik, see jääb siia mitmeks aastaks, aga pärast need inimesed võib-olla jäävadki siia nagu elama, et kas see on see võrgustik, mida me siin vajame? Kas on nagu need, ütleme nii, välisspetsialistid, keda me soovime Eestis nagu näha? Ja minu arvates see juba ei ole emotsionaalne küsimus. See on nagu mõjuanalüüs, võimalikud riskid ja mis sellest saab. No ja võib-olla üks selline mitte emotsionaalne minu arvates küsimus, väga sisuline, et riigi imidž. Et Eesti 200 siis lubas meile kunagi, et nad pakuvad nagu lahendusi, et kuidas riik saaks areneda, mis on need tegevused, mis on need ekspordivõimalused ja nii palju kui mina mäletan, see on vist esimene sisuline ettepanek, kuidas siis päriselt raha tuua, riigi imidžiga tegeleda ja siis mis see ekspordivõimalus tähendav võiks olla. Ja siis ma küsin, kas päriselt, et see on see, mida me soovime Eesti riigile, et meil on nüüd uus imidž, uued võimalused, mida me siis pakume ja see ongi see, mida see valitsus ja konkreetselt Eesti 200 suutsid välja mõelda 2 aasta jooksul. Mina ütlen niimoodi, et Mihhail läks süüvitsi sinna. Aga see ongi Eesti 200 pikk plaan. No mõtle, et sul on 12 kvartalit, on majanduslangus, no tuleb kuidagi tõsta, aga teiselt poolt, arvestades, et Eesti 200 nii-öelda reitingu 2,5% juba... No nüüd on juba 3,5. No 3,5, juba päris pikka aega. Äkki on nad mõelnud niimoodi, poisid, lustime natuke ka nad, nii kaua, kuni meid on jäänud. Võib-olla on see programm. Aga nagu kui tõsiselt rääkida, siis loomulikult, esiteks see maine küsimus, et arvestades, et meist tahetakse teha sellise Alcatrassi tüüpi nagu siin vanglat, et retsidivistid sisse, pered tulevad järgi. No pered hakkavad Tallinnas elama aga kuule, aga teistpidi mõtle, et aga kui need pered tulevad, no siis ta ju annavad mingit lisandväärtust majandusse ka ju. Nad lähevad tööle, äkki nad lähevad tööle? Võib-olla. Või võtavad. Kas annavad või võtavad? No vaata, on ju mingisugune majanduslik kasu ikka olema, hakkab mingi käive vähemalt toimuma, et ühest nii-öelda kätest teise, et iseenesest nagu selline mõttelaad, et me lahendame nagu tegelikult seda probleemi sellisel viisil,
no ma arvan, et meie riigis ta ei ole nagu kohane, on ju. See tulu, mida me sealt saame, noh, ei ole ka nagu suur, et oleme ausad, et see number, mis käidi välja 30 miljonit, see on ju noh, nii-öelda teenuse tasu ja millega siis müüakse välja, on ju, kui me võtame ma pakun, et kasu võib olla 10% maksimum. 10, heal juhul 20, noh, nii-öelda edukamad ettevõtted ikkagi turu pealt korjavad aastas 20%. No riik on kehva tavaliselt. No selles on sul ka õigus, on ju. Ehk siis kuskil kasum oleks 5-6 miljonit aastas, aga see mainekahju tegelikult on tunduvalt suurem ja lisaks ei ole arvestatud kõikide nende muude kahjudega, mis võivad tulla tänu sellele, et siia tulevad need perekonnad. No aga Lauri, kas sa ei näe siin mingit positiivset algatust, et nagu Mihhail ütles, et on vaja ikkagi mingid algatusi, et vähemalt see algatus on selles ju ole? No kui sa vaatad nagu optimistlikku Eesti 200, kellel on alati igale küsimusel on ka vastus olemas, kui osata sisuliselt vastata, see ongi meie pikk plaan ja teie ei saa üldse mitte millegist aru. No. Selles mõttes, kui sa tahad leida midagi positiivset, et no siis muidugi ka seda saab leida, et minu arvates see, et siia tulevad retsidivistid on halb. Aga retsidiviste on palju ja see võib-olla on hea. No, tähendab ühesõnaga, ma saan aru, et teie huumorimeel ei ole teid maha jätnud. Ma igaks juhuks kuulajatele vahepeal ütlen, et tegemist ei ole 1. aprilli saatega, aga sellele vaatamata hea tuju raskete teemade käsitlemisel on oluline. See ei ole hea tuju. Usu mind, see ei ole hea tuju. See tead küll, et kui olukord on nii halb, on ju, no siis tuleb hakata nalja tegema, et no mis see ikka nutad. Ma olen nõus. Aga ma saan aru, et mitte ainult keskerakondlased ei arva, et kogu see vangla temaatika ja see, mis on Pihlakodus toimunud, ei nörrita, vaid Riigikogus on tõsine arutelu, et tuleb justiitsministrile umbusaldust avaldada. Kuidas sellega seis on? Mis puudutab nüüd justiitsministrit Liisa-Ly Pakostat, siis on mitmeid põhjusi, miks ta peaks nagu tagasi astuma oma ametikohast. No, esiteks ta ei suutnud ära lahendada Pihlakodude probleemi. Nüüd tuli juurde siis vangla temaatika. Ja minust vangla temaatika puhul oli ka see probleemiks, et puudus täielik kommunikatsioon. Ei peetud kõnelusi ei Tartu linnagagi ja me nägime Tartu linnapea eilses sõnavõtus ka tema reaktsiooni sellele, et täpselt samamoodi ta on nagu murelik ja ehk siis mis nagu saab sellega öelda on see, et jälle vassiti, jälle varjati on ja mis tegelikult plaan nende vangidega on. Tõsi, me kuulsime sellest oma 2-3 kuud tagasi, et midagi sellist nagu kavatsetakse, mõeldakse, aga siis kui juba mõeldakse, kavatsetakse, siis tulge ja rääkige, mis siis tegelikult teil nagu plaanis on. Vot seda nagu ei tehtudki. Ja Pihlakodu temaatika, noh, me teame, et selle kurjategija osas on kriminaalasi alustatud, aga ühiskond tegelikult tahaks rohkem õiglust ja väga suur kahtlus on ikkagi kogu selle Pihlakodu skandaali osas, et ka ikkagi Pihlakodu maja teadis sellest. Ja vot prokuratuur ei avanud kriminaalasja maja osas, vaid mindi sellest üle juriidilise isiku osas just. Ja selle peale tegelikult oleks justiitsminister pidanud vähemalt alustama järelevalve menetlust, miks niimoodi prokuratuur otsustas. Ja seda ta ka nagu ei teinud. Et need on need põhilised sellised etteheited, mis opositsioonil praegu Liisa-Ly Pakosta osas on. Ja tõesti, et me arutame, millisel viisil, millisel kujul me umbusaldust sisse anname, et see ei ole välistatud, et me seda teeme juba ka täna. Aga see töö on tõesti käimas. Väga tore, aga ma vaatan, et selline poliitiline kultuur, mis on siin Eestis, kas on nagu nakkushaigusena siia levinud või kuidas, aga Ameerikas on olukord nüüd läinud lausa selliseks, et 2 endist sõpra, kui tohib nii öelda, üks ütleb, et üks tarvitab narkootikume ja sellepärast ajab hullu juttu, teine ütleb, et president käib. Tarvitavad seal.
jah, ja president väidetavalt on käinud majades, kus käia ei ole vaja. Kas on tõesti võimalik üldse poliitikas jääda väärikaks ja omada sõpru? Mihhail? No, alustame sellest, et mina ka panin tähele, et kuidagi Eesti väga palju mõjutab Ameerika poliitikat. Sul on selles mõttes õigus. No, ma ei tea isegi, kas on võimalik antud juhul pakkuda sisulist analüüsi, aga algusest peale oli teada, et tegemist on selliste omapäraste isikutega. Mõlemad on väga omapärased ja mõlemad on eelkõige ärimehed. Ja tegelikult Muski puhul ma arvan, kaks motivatsiooni oligi, et ärihuvid ja ego. Trumpi puhul eelkõige ego muidugi. Aga ma ei välistaks, et vaadates, mis olid esimesed sellised huvitavad sõnumid ja kuidas reageeris siis aktsiate börs, ja mis seal toimus vahepeal ja kes siis ostis, kes müüs, et ka seal võib-olla olid või on ärihuvid. Ja Muski, ma arvan, ego ja ambitsioon on või oli nii suur, et ta arvaski, et ta ongi Trumpiga kaasvalitseja. Ta juba jõudis nii kaugele, et ta hakkaski otsustama. Et tal on mandaat. Ameerikas, mida tuleb teha ja kuidas tuleb teha. Ja Trumpile loomulikult see ei meeldinud. Et jah, ta vajas tema toetuskampaania ajal, aga praegu, kui ta on president, Trump ei tulnud presidendi ametikohale selleks, et võimu kellegiga sellisel viisil jagada. Ja ma arvan, see on kõige lihtsam vastus, mis tegelikult toimub. Lihtsalt mõlemad persoonid on väga ambitsioonikad ja nad ei mahu ühte ruumi. Ja Musk läkski üle piiri Trumpi arvates ja Trump ei soovi seda taluda. Kõik muu, kõik see retoorika, mis nende vahel praegu käib, ei ole diagnoos, need on sümptomid. Aga diagnoos on võim, mida siis püütakse jagada ja loomulikult see, kellel on suurem võim, seda jagada ei soovi. Vaata, kas sa oleks uskunud oma 1,5 aastat tagasi, et Musk ja Trump tulevad kokku ja hakkavad koostööd tegema? Ma arvan, kui me oleks oma 2 aastat tagasi inimesed küsinud, et kas selline kooslus on võimalik, ma arvan, et mitte keegi oleks öelnud, et jah. Kas sa oleks öelnud jah? No väga raske uskuda. Väga raske uskuda, ja ma arvan, et täpselt samamoodi, et need 2 inimest, kui tulid kokku, et ju siis ühine nimetaja oli võim või ühised huvid, ärihuvid on ja ehk siis see kooslus iseenesest juba alguses ei olnud ju väga selline homogeenne, et loomulikult mingi hetk pidi see juhtuma. Aga see küsimus, et kas poliitikas on võimalik ka sõprus, oli sul see põhiküsimus. Aga ma arvan, nende vahel ei olnudki sõprust. Nende vahel oligi huvid, sellepärast see liit, mis loodi, see ei olnud sõprussuhetes tulenev. See oli midagi muud. Aga ja kui jätkata, siis poliitikas tavaliselt nii ongi. On ajutised liidud või siis koalitsioonid. Et kas oli võimalik, et Musk teeb koostööd Trumpiga? Et poliitikas kõik on võimalik. Kõik erakonnad võivad mingi hetk omavahel teha koostööd, aga see on alati ajutine.
et ja no kui ka sa räägid sõprusest, siis päris sõprus ei ole ajutine, nagu me teame. Ehk siis on ka vastus sinu küsimusele. Et ühesõnaga ma sain aru, et sõprus on võimalik, aga poliitika, no mitte nii väga. No, mitte poliitikas. Jaa, poliitikas mitte nii väga. Suur tänu meie kuulajatele ja Keskhommiku stuudios täna olid Riigikogu Keskerakonna fraktsiooni esimees Lauri Laats, Keskerakonna esimees Mihhail Kõlvart, mina saatejuhina Janek Mägi. Keskhommik jälle nädala pärast.